rahmatullahi wa barakatuhu. Añár murubbi keram, alem ulama, activist báin ól bála asó buli acá gorir. Allah beggúnore bála rakók. Hóbor tular de báindor beci cúkuriya. Yián tó keda 2 minit 12 sekend ekkán Bangladecor Bangla zubanor zasé refugee kemor kessú demand ókkol eriya. Refugee kemor bútore zulum solodde maa boinainde kessú foto wagera dóriyar zasé koumor muúntu adde Bangladecor prodhanmontri Sheikh Hasinar hañsé adde UNHCR or hañsé, duniyar hañsé aiyóre kessú hotá hoóra. Te onora tó buzí faror, ér bútore kessú hotá buzá zadde, kemor bútore tará beca beci nirapotta beci hom, tará zasé endilla tarár security beci hom. Ar ze tará security gore hítarattú zulum fadde endilla hotá hoóra. Toi Bangladecor kessú yar age hoó gil de, ér bútore kessú zimmadari Bangladecor asé de, hítarar torfe manúic beci duk far. Toi hítarar torfe duk fadde hín tó hotá fúni hoilam, ya onorar muúntu issue só maa boinainde ki hoór. Maa boinainde añárar endilla party wagera nam dóri aró zasé tará alok gorí zulum gorí aró góror bútore goli ottasar gorí manúic duwai. E bazai dedde hár ódode hóraf goijjé en hoi aró beggún hóraf gorédde. Te etolla buli asé tará hár bazai di hone ki gorér hoódde hísab uddá nai. Rohingya koumor life guarantee hoódde hondilla hálot óiye onora buzí só. Aziya maa boinainde abas tulér din ki abas? E Bangladecor zindigi zimmadari gorédde asé ér bútore hítara iye zasé añárar faida uthadde. E añárar party wagera, tonzim wagera nam dóri aró zasé tará zulum goríbolla buli hono simana nai. Tor zamai hoçé giyé, tor baf hoçé giyé, tor fuain hoçé giyé, en hoiré thiañ foicá gunare loi dóradóri gorí, mara dóra gorér, dóri loi zargói, bañdí erer, e halot. Toi e hotágan hoité saidde Rohingya koumor halotor uore zasé hon tejarot ói giyé de. Rohingya koumor halotor uore dhoóñr tejarot. Alla ze nam añára duniyar muúntu ainní añárar hodún inkilab goríbolla buli. Aziya hítarar nam dóri asé oinno maincé asé añárare zulum gorér. Bormá faliyo tarár nam dóri zulum gorér, pablikore. Eçé saliyo tarár nam dóri zulum gorér, pablikore. E dini mikká, tini mikká hon añára hári no fari fani. Ze nam añára mozbutolla, difalla, Rohingya koumor hókolla buli añára raikkí aziya foijjonto. Aijja hé bái endore añára honokkán tuwajju, mozbut, ettefak, saájjo, inor hono hóbor nai. Añárare añára zasé, inore zasé ehón borat gorá gorí, Rohingya koumor bútore. Hondilla borat gorí rong hoilé, añí bade kiyé nai, yián añí gorí de tui gorí no faribi, in borat gorá gorí ói giyé goi, fura koumor ekkán nam adde, fura koumor di fare, añára borat gorí. Borat inore aiyóre zasé ódode Bangladecor zindigi refugee kemor zimmadari gorér, hítara yó zulum. Bormar bútore asé de Borma military ókkol, tara yó zulum nam yián dóri dóri ar. Toi in beggúnore añárattú hótom goitté ekmatro añárare to ettefak ettehad hámaka beci zoruri Rohingya koumor bútore. Añára zeto din añárar bútore ettefak noi, añárar bútore añára ei in ódode kiyóttu gom laibo, kiyóttu hóraf laibo. Kiyóttu nam in dóri ar zulum goille hé gom lage, ar kiyóttu nam in loi zulum goille hóraf lage. Te etolla buli asé Rohingya koumor bútore dui tin part mamela zin óiye, inore hótom goríbolla buli beca beci zoruri asé nizor koumottú. Añára zin niki asó, onora zedún bái inde inore research goró, edún bái indottú social media mazé na ettefaki abas no diyaró, tuáñr abasore, tuáñr partyre, tuáñr channelore, tuáñre tuñí protest goríbolla de, tuáñre tuñí in guzara guziri gorí aró añí partyre zasé saájjo modot gorí di, añí e partylla hotá hoidde, añí bade kiyé nai de, tuáñra beggún munafek de, on de, en de hotá inottún aró Rohingya koumor bútore ettefakkán aníbolla buli ettefakor abas di faille beci beci bála óibo Rohingya koumor mozlum. Sokor faní fusíbolla buli abas dóde báin ókkol. Rohingya koumor sokor faní fusíbolla buli abas dóde báin ókkol. Onorar abasor zoriya koumor bútore dipart timpart ói zargói. Onorar abas, zin niki onora munafek hoiyar abas dór, zin niki ar zonore hóraf hoi abas dór, zin niki activist folana dosana hoiyar, zin niki guzara guziri goror, inor zoriya ki koumolla buli faida óibo, luksan óibo? Onora buzi faror. Social media hot yián aijja 5 bosóror mazé añára ki faida gorí faijjí? Añárar difare añára ki gorí faijjí? Añára ki modot gorí faijjí? Añárar difa muúntu tiyari tarare na añára aijja foijjonto tara Mog Borma loi mukabela goríbolla buli añára tarare kessú no di bade asé, añára tarattún óla horittu fua maigge fán, añára tarattú ham magir. Toi tara yó zasé ódode Rohingya koumore zasé rit buzi git gar endilla halot óiye. Yiánor mazé kessú nizottún ó zasé zimmadari accíl falla. Ó koum ham yián de nila no falla, tuáñra zin ettefak na ettefaki gorór koumor bútore munafek ókkol añára dosna hoi aró in ham nila no falla. Yián tó ekkán Allar hukum Rosulor torika, yián tó ekkán jiddo jahad falla. Toi yiánor mazé añára endilla ken bori óilam, endilla ken añára Nattafaki gorí gorí borilam, koumore ken endilla añára charge dilam. En hoiyóre nizorttún bori de, nizorttún zasé zimmadari loiyé de, tarattún ekkán báfon accíl. Yá bade yó ar moto hoitó saiyum de, ó báiyaindóre, ze báiyainde social mediar mazé guzara guzari gorór, onor abas maincé fúner fán gorí, onor abas maincé fúner de endilla gorí hotá hoór. Onora ziín niki social mediar mazé ehón, ki hoó de, guzara guzari eriya, ze guzara guzari, ze munafek, ze ar zonore thaip thaip gorí, ze maincóre hóraf hoi aró ze sórot ókkol goró onora, inor zoriya koumolla buli honó ekkán faida no óibo mor báiyain. Koumolla faida óite ekmattro ettefak, ekmattro ettefak, ettehad, koumor búntu aá foribó, koumor búntu afosor mazé búl buzabuzi ziín asé, híin beggúnore maf gorí diya din mazé nizottú unity óibo, ettefak óibo. Aijjó goi mor báiyain beggún aijjó goi ettefakor mazé añárar mamela bicí andár mustakbel. Ehón Arkanor current situation sailé Bormar mazé ze party ókkol ehón mamela gorér, ze PDF or lorai, ze CDM or lorai, ze hot, ze zasé ehón Mog Bormar lorai, halot or halot, hondilla halot. Ín beggún yá bade Bangladecor hé kuluk gua propaganda onora fúnora. Yá bade refugee camp or halot hondilla buzar. E yiántu manúic suicide gorí bela niyoli buli hoó refugee camp or halot orore. E ziyán video dilam yiánor mazé onora abas fúno yá. Ín beggúnor muúntu loiyaré ekmattro Rohingya koumottún ettefak unity zodi no dóile honódin koumolla buli faida no óibo, yián buza zar. Toi ín beggúnore research gorí failam de, koumottú ekmattro ettehad ettefak ín beggún hótom goitté. Ín kule hale Bormaye ehón juddo jahad gorér, Arkanor mazé moic marer, refugee camp or mazé moic haçer, ong gorer, eng gorer, ín beggún Bormar network e gorer dua. Aijja refugee camp or mazé haçer de hín ó añárar báiyaindór baza dir, o party, e party, ín beggún Bormar network e ham gorer de. Bormar network e añárar maincóre dóijje, añárar maincé añárar maincóre haçer. Ín óilde Bormar ham, Bormar ham. Etolla buli ín beggúnor hótom óibolla buli ekmattro añárar enkelab. Añárar enkelabore añára zodi mozbut gorí no di dóile, añáralla buli honódin zasé kamiyabi añára hásil gorí no faijjum. Etolla hár uggwá báiyaindóttu buza foribó de, añárar mustakbal ki, añárar halot ki, añárar mamela yián hoçé zaiyóre añára hótom gorí faijjum. Yián mamela añárar yián zasé hótom óibo de ekmattro enkelabor party loiyaré. E enkelabor party zettót mazé añára mozbut goríyum, añára zettót mazé tarare kubot dórim, añárar bútore ekkán ettefak tákibo, añára zettót mazé ettefak ói zaiyum goi, bunda bandi ói zaiyum goi, ettót mazé e Tuminingor abas ko, Miyolaingor abas ko, ín beggún zasé miti zaibi. Te ettót mazé asé añáralla buli unity hotá aibó tarar. Ó, ibá uggwá party, ibá uggwá zasé koum, ibá uggwá Rohingya koum, bout bosór óite tará ham gorér. Ettót mazé añáralla buli bála bála hotá aibó. Ehón añárare hekarat gorér. Añárar hal buzi tará añárare bica bica hekarat gorér. Añára uggwá ki koum en hoiyóre hekarat gorér. Te añárare sep felar. Añárare añára buzi zair ki tomar báiyain. Añárare añára buzi zair ki na. Aijja ken añára ektelafi hotá. Aijja ken añára ektelafi hotá. Aijja 5-6 bosór ói giyé goi añára zasé noya gorí refugee ói giyé goi añára aijja zasé 10-12 lak. Aijja foijjonto añára honó ekkán unity hotá, ettefaki hotá kissú hoi no farir, ettefak ói no farir koumore koume. Na ettefaki hotá hoite hoite aijja foijjonto zasé añárar bútore hondilla ekkán solot ói giyé goi hoddé yián. Onora social media hoddé ibá zasé uggwá bicí koumolla buli ekkán bála zasé, ekkán zasé pegamor sis. Yiánore zasé añára pegam didde, bura añára hoi. Galali gorí, activist ókkole galali gorír, tonzim ókkole galali gorír, ziín niki zimmadari goijjé age ínore galali gorír. Ín beggúnore añára zasé ehón galali mazé fura felair. Te índilla no báiyain, índilla no. Ettefakor dawot do. Beggúne ettefakor dawot do. Rohingya koumottú ettefak no óile honókin ham yián no óibo. Añára, añára zora zora táile, añárare añára bage háibo, añárare military háibo, añárare Moge háibo, beggúne háibo laibo. Añárare añára koume háibo, lekin deki Bormar network e añárare hábar, añárare marabar, añárare kotol gorabar. Te ín beggún hótom óite ekmattro unity ettefak. Te zetodin añára unity ettefak ói no fari, zetodin añára abas unity di no fari, zetodin ettefak óibolla bul buzabuzi añárattú golot solot ói giyé añára hótom gorí no fari, etodin añáralla buli honódin faida yián no óibo. Etolla buli hár ekkán, hár uggwá báiyainottú buza foribó de, yián ekkán faida óite, Rohingya koumor mustakbelor mazé foóñsite, Rohingya koumor mosola hal óite, ekmattro ettefak adde, nafot, ebbare ebbare zodi naforot gorí de ín beggún hótom goríbolla buli. Ebbare ebbare zasé mani ziyán niki hósela ói giyé goi añárar bútore, ín beggún hótom goríbolla buli beca beci zoruri. Allah taala beggúnore buzíbolla de báfibolla toufik douk, hás gorí ó báiyaindóre buzíbolla báfibolla toufik douk, ze báiyainde abas dór, social mediar mazé, ziín niki abas, tuáñr abasor zoriya ze koumor bútore zehen boni giyé goi. Tuáñr abasor zoriya koumor bútore munafek kúa boni giyé goi, zehen boni giyé goi. Iín beggún hótom óibolla buli Allar waste, Allar waste ze báinde social media mazé guzaraguzari gorór, ar baire munafek gorór, iín hótom óibolla buli onora ekmatro unity ettefak gorí aiyó. Unity ettefakor dawot do, unity ettefakor dawot do. Zetodin unity ettefakor añára dawot di no fari, etodin añárar bútore honodin iín hótom no óibo, añárar bútore hósala iín hótom no óibo. Iín añárattú asé fua bura, añárattú activist ókkol, añárattú endilla zimmadar ókkol, endilla groundor zimmadar ókkol, endilla añárar inkelabor zimmadar ókkol. Beggúnottú ekmatro aiyóre unity ettefak, ettefakor formula añárattú diya foribó, ettefakor mazé añárattú boó foribó, añárattú asé ettefakor abas do beggúne báinde, yá bade añárattú asé maf gorá diya diya añárar bútore hósala iín beggún hótom gorá foribó. Allah beggúnore buzíbolla báfibolla.